Саха норуотун киэн туттуута худуоһунньук, модельер, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Горнай, Амма улуустарын бочуоттаах олохтооҕо, сырдык кэрэ киһи Августина Николаевна Филиппова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана, Августина Николаевна. Бастатан турантан бу өрөгөйдөөх бэлиэ тэрээһин буолан эрэринэн эйигин эҕэрдэлиибит. Сүүрүү-көтүү, толкуй бөҕөтө буолуохтаах. Оттон бэлэмнэнии хайдах баран иһэрий, туох сонуннааххыный? Бу кулун тутар 24 күнүгэр опера уонна балет театрыгар мин бу үлэлээ мода таҥас идэтигэр үлэлээн кэлбит сылларым 25 сылын туолан юбилейдах празднигын тэрийээри долгуйа долгуйабын аҕай. Дьэ бу Августина Николаевна эйиттэн ыытыахпын баҕарабын. Дьэ бу эйиэхэ бу иистэнэр абылаҥар эйигин ким угуйбутай? Иис абылаҥар биллэн тураттан киһи киһи буолан төрөөн тулалыыр эйгэҥ иитэр буоллаҕа дии. Хайдах тулалыыр эйгэҕэ сылдьаҕын, төһөннөн кинини күүскэ таптыыгын, ол тапталыҥ эйиэхэ бэлэх курдук кэлэр. Онон баланы оҕо эрдэхпиттэн уруһуйдаан, айылҕаны бэлиэтии көрөн, хайдара тыынар тыыннаах курдук санаан, иитиллибит буоламмын барыта образ буолан кубуйан тахсаллар. Уонна эн аан бастакы үлэҥ? Таҥаска да. Таҥаска эрэ. Таҥаска эрэ аан бастакы үлэм диэн сразу элбэх баай коллекция тахсан турардаах. Ол били саамай туох кэммэр хайда эрэ сааһыран эрэр кэммэр туох бар мунньуллан иэйиим мунньуллубута биирдэ тахсан кэлбитэ. Онтон саҕалаатаҕым буолуо. Онтон дьэ бу сахалыы таҥас билигин оттон муодаҕа киирдэ дии. Эдэр ыччат, аһаа дьэ бу таҥнар буолан эн дьэн эксперт быһыытынан көрө истэ сылдьар буоллаҕын дии. Манна санааҕын. Сахабыт сиригэр муода сайдыыта диэн оттон туох буоллаа дии. Холобура, хаһан эрэ күрэххэ сылдьан турардаахпын Европаҕа. Ол куруук оттон иһин балай эмэ сырыттым Францияҕа Ол сырыттахпына кэпсэтиини миэхэттэн миэхэ оттон маннык диэн этэн турардаахтар. Биир Европа таҥаһыттан уже хайда эрэ дьон бар сиргэ сылайда. Бу национальный костюм кэрэтин биһи ордук бэлиэтии көрдүбүт. Ордук Европаҕа таҥас өрүүтүн, таҥаһы айан материалын айааһыҥҥа күстэрин онно ордук биэрдилэр. Онтон саҥаны биһи кыайан көрбөппүт. диэн этэн турардаахтар. Ону онтон мин өйдөөн истээх кэбистим уонна чахчы даҕаны норуот бэйэтин тыла-өһө культурата таҥаһыгар сылдьар, көстө сылдьар буоллаҕа дии. Онон красота спасет мир диэн ити этиллэр улахан тыллар бу норуот быһыытынан кимминий, туоххунуй, хайдах сиртэн сылдьарыҥ барыта таҥаскар бэриллэн бу ытыктабылы, убаастабылы эн тылыҥ-өһүҥ культураҥ барыта онон тахсар эбит диэн түбүккэ тиийбитим. Онон бу үлэбин саҕалаан бардаҕым. Оттон бу Хүрбэ төрдүс сыһылаҕа ыытыллар тэрээһиҥҥэ хаҥа пока сыын буолар да? Ити туһунан Ити буола мин эдэр ыччаттары кытта үлэлээн эрэбин. Олох үрдээх үчүгэй энтузиаст оҕолор үлэлэһэн эрэллэр. Онон кинилэри үрдээх эрэнэбин. Уонна саҥа көрүүнү урукку курдук концертнай курдук иҥин буолуо хайда эрэ спектакльга кубулуйан бу туохтаах көстүүлээх буолуон сөп таҥастарын бэйэлэрин туохтарын образтарын таһааралларыгар ордук төһүү буолуо дии саныыбын эдэр ыччат көрүүтүнэн. Отон эдэр ыччат кытары үлэлэһэр кэрэн эскизкытын таҥас-сап өттүгэр бииргэ оҥороҕуттуу сүбэлэһэн эбэтэр кинилэр бэйэлэрин көрүүлэрин олох Ол үлэһиттэрим да. Оттон кинилэр аан бастаан мин туохпун айымньым кинигэтин ааҕаннар, көрөннөр сюжетын толкуйдаан таһаарбыттара. Онон били оҕо эрдэҕинээҕибиттэн бу билиҥҥи үйэҕэ хайдах бу таҥастар хайдан хайда өйдөбүллээх сайыннарбыппын ону баҕардар сырдатыахтара дуу диэн эрэлим. Онтон дьэ бу кинигэлэргэ мин олох атыласпытым, эрдэ көрөр этим. Хэп наһаа үчүгэй олох сиэдэрэй, мааны баҕай ону ити образтарын эйиэхэ хайдах түүлгэр кэлэллэр дуу ити интэриэһинэй баҕай. Арааһынай. Отон айар киһи биллэн турар боростой баайтыҥ эмиэ айан таһаарыахха сөп. Оттон бу если эн иэйиҥ кирдээнэ айылҕаҕаны кытта кэпсэтэн, кинини алҕаан, кинини кытта кэпсэттэххинэ бэйэтэ тахсан кэлэр. Ол сылдьан көннө айылҕаттан атын сиргэ тэйэн сырыттаххына эмискэ баҕайы, олох боростуой баҕайыттан. Ааһан иһэр киһи дуу, киһи уобараһа дуу, эбэтэр уопсай маннык тулалыыр эйгэн көстүүтүттэн бэйэтэ маннык подсказка курдук тахсан кэлэр. Отон киһи айар киһи хайаан да таптал киниэхэ баар буолуохтаах күүстээх таптал тулалыыр эйгэтигэр. Ол күүһэ киниэхэ төһүү буола маннык өрө анньан таһааран онтон киһи иэйэн-куойан тахсар буоллаҕа дии. Таптал күүскэ улахан оруолу оонньуур диэн ити айар киһиэхэ. Онно түмүккэ бу айар биэчэргэ кимнээх кыттыыны ылыахтарай? Туох мин таҥаспын таҥнаннар араас ырыа, үҥкүү коллективтара, кэрэ бу урут бастаан саҕалаабыт кэмнэрбиттэн бииргэ үлэлэспит кэрэ куолар, ону таһынан билиҥҥин ыччаттарбыт уонна оттон самое главное то Строева быйылгы биллэр кыраһаабыссабыт Саха сирин кыраһаабыссабыта Строева Наталья кэлэн кыттыыны ылла. Евгения Николаевна бу түүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн иһитиннэриин иһин махтанабыт. Дьэ бу дьоро киэһээн олус өрө үрдүк таһымнаахтык аастын диэн баҕарабыт. Махтал.